Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa z Hello Neighbor. Ideme hrať alfu, jednotku, dvojku a aj trojku a možno aj finále a možno aj trojku, nevím, ale nebude to len obyčajné, bude to s cheatama. Cheaty. Ukážem vám, takže dám si sem čekajte chvíli. Čekajte chvíli. Toto nefunguje. Čekajte chvíli, lebo něco mi tu nefunguje. Double jump si sem dám, pak si dám infinity jumps, takže jaj. Takže takto vím jako jíst, urychlím to. Toto sa mi muselo bugnúť, takže dal som si všetky ability z aktu 3 ako. Čekajte, či to funguje. Dobre. Fungujeme. Zeberem item. Takto si vyskáčem. Boom. Trickshot. Jak nevím co. Pôjdem hore. A vypnem mu, nemusím mu vypínať pojistky, ale však. Jak si mám ho, ale ztratím a dúfam. Díky, sousede. Ďakujem ti. Díky. Tady mám len double jump. No, to je škoda trochu. Ale aspoň budem mať rýchlejší zúdohránu. Poď. Idem jako strela. Nevadí mi tady. Prosím, nech mi tady nesekne hra už. Lebo mě v minulém videu sekla hra a celé video jsem musel vymazat. Jako netušil jsem, že má taký obří sklep, ale má. Planič ma chytí, to ma zajímá, nechytí ma standa. Double jump, boom, poď to skočím. Ale chytí ma něco neskorej. Když něco má. Dobre, funguje, nic sa nestalo, neseklo sa to zasa. Dobre. Tu mám len double jump, takže si dám infinite. Jaj. Už by som to mal mať. Kúkajte, jak to spadne. Haló? Haló? Co sa s tým deje? No tak! Kúkajte, no, prešlo som to. To som sa vždy musel takto pozrieť. Aha. Takže nezabudnite na to, prosím. Nech mi to už nesekne. Víš co, teraz to preletím ako šípka. Au.
Dobre, jsem v aktu 3, to bylo moc rýchle. Dejstvo 3. Já to musím zkontrolovat, či to funguje. Dobre, funguje. Můj trikos. Bum. Tady to asi bude najrychlejší. Hello neighbor. Mám to tu? Už by som to mal mať. Inak. Ja vám chcem ukázať túto vec jednu. Kúkajte, pôjdete hore do tejto místnosti a co to znamená? QR kód, nevím na co. A tady to nevím, co je. Tak pak mi napište do komentárov, bylo by som dosť rád docela. Jako, kdyby ste mi to napsali. Haló? Teraz musím naštvať souseda, Ježiš. Nech dá pastičky. Nech ma, lebo... Ja som ho sundal. Ale ne, ty sousede jeden. Nemôžeš mi spraviť radosť, že niekedy nepôjdeš po mne? Príjemný zvuk. Ja som v kufru. Tak trochu. Sosede, prosím, pastičku. Počkaj. Ja tu nemám to Infinity. Dobre, už mám. Kámo. Co s tým sousedem? Co to? Aha. Toto minule nebylo. Počkaj. Wow, ideš po mne. Ty jeden. Si spokojený? Si spokojený? Stalo ti to za to? Páscu. Co chceš? Ja ťa nechápem, daj mi tú páscu. Tak. Tak mi nedaj páscu. Ale ja pôjdem... Tak zvedem, jak sa za mňu dostane. Flánič môžete... No poď. No ty... Kamo, ne, že ma chytí. Kámo, to by lepidlo. Vtipný si. Kamo, nerob. Ďalej. Na, ja som tu zabrigovaný, nejsem. Na. Ja som tady. To otevřel. No, ty mi to uvolnil. Sousedy, on je fajn. On mi uvolnil cestu. Takže ty si sem dal z kameru, jo? Pascu, kámo. Počkaj, ja teraz potrebujem ísť. Vím kde. Tu je... Potrebujem, aby sa však...
Susede, ja... Aha. Já chcem vám vidět, kde je ta místnost. Ne, bubni se. Ne. No, bubni se. Já... No, tak, už to bylo skoro, viděli jste sami. Ne. Bublo se to opět. No tak alfa... Díky. Já se ti schovám len. Ne. Tu. O. Štveš ma, sousede. Natočím tě? Foutka na... Ježiši, co to je, vidíte to? Že když dám toto, tak se pozrite tam, kde jsou ty 4 kocky, kde mám itemy. A to je nějaký žralo. Kamo. Skoro jsem už byl ve sklepe. Ono to funguje. Ono to tuším funguje aj cez dvere. Sem. No tak. No a? Já se tam dostanem. No tak. No já se tam dostanem. Nebudem to zkoušet takto, ale já chci vědět len cez dvere, ti se dá. What the... Ne! Já nevím. Dobré, tu ti zalezem. Prosím, nechoď sem. Ještě se hloupí. Ne. Pasca. No. Já se dostanem. Zase to buglo. Díky. On ma viděl na 100%. Ne, Já jsem mu fakt. Co? To si nebuď hlupý. Ne. Já potřebuji, aby se polka to by len
to. Teraz to. Co to je? Netuď sa. Aha. Uhaj. Ja tu trojku asi nedohrám nikdy. No, to bylo na spodek. To by se možná stihel. No, čupni. No, dělej. Jo, jsem tam. Wow. Jo, co je? Počkaj. Stlumím hras, kdyby ma náhodou chytil Shadow, kdyby sa náhodou kúkali malé deti, aby ich to nestrašilo. Nepozerám sa. No. No. Dělej. Boom. Čau. Keď si trošku dáte hlavu do boku, aby to bylo tak rovno, tak ja si pripadám ako by som byl v sousedovém baraku, len tak trochu nevím jak. No to. Ja ani nepíšem. Nehovor, že sa... Dobre, mám, co som potreboval. Stratím toto všetko, tak... Ja nehrám ani na tu... Však sa musím podívať, že? Dobre. Poď to zvládnem. Skúsim ísť na to. Alebo spravím... To je ako, že sa rozbehne. Aby ste vedeli, keď dám dvakrát mezerník, je to ako double jump. Čau susede. Ja idem len do tvého domčeku. Prosím, nehýb sa, nech tam ten mezerník furt ťukat tam. Ešte takýto zvuk. Ja teraz neviem, jak to mám spraviť. Takýto zvuk to je. Počúvajte. No, prosím. Ja spadnem. Jo, kamarádi. Dvere. A čeká nás fight se Shadowem. No ahoj ty, letadelko, počkaj. Letadelko som už videl. Ale bylo to ještě v alfa jednotke. Mám, ale inač by mi to bylo. Počkaj, môžem si sem dať to. Infinite UMPS. Môžu. Wow. O, pozri sa. Wow, Shadow. To musíš takto pišťať, jo? Mezerníku. Zase musím za ňo, ale on sa tak krivo stavá, že... To ma sundal dole, chlapče. Skoro ma sundal dole. Pád z veľkej výšky. To nestíham. To nie je omega 3. Ale skoro ma zase sundal.
Chlapče, dávaj si bacha. To nestíham. No. Stíham? Nestíham? Nestíham. Stíham. Kamo. Jak je pomalý. On ještě... No, proč je tak malý? Já vím proč. Dobre, ne, neodstrčuj ma. No, kam na, teraz kam. Dobre. No, jsem ztracený. Idem zle. Nejdem zle. Okno. Poď sem. Kde seš? Teraz idem. Ďalej. To je tak až pomalý. Ďalej. Poď ešte sem. Jak sa sem dostá moje... Má. Dobre. Ďalej, ale... Ja to... Stíham to? Ja nevím. Prosím, ešte do úvede. Áno. Yes, baby. Takže ja som ako dohral len s týmito cheatma celú hru za takú krátku dobu. No a behaj. Jan. Behaj. Mne nefunguje shift. Ja tu len kráčam. Hej, na môj stín, ja tu len kráčam. Ako nejde to? Proč ty dvere idú do nicoty? Hej. No vypadá to tak, že som asi dohral celú hru zasa Hello Neighbor 1 alfa 1, 2, 3 a finále. No takže dejte odbier, like, moc by som byl rád za odbier, za takých 500 odberateľov, co vy na to? Bral by som to, čaute.